Киирэлик. Үтүө киэһэннэн күндү быһа эфири көрөөччүлэр, үгэс буолбут социальнай ситимнэрин нөҥүө нэһилиэнньэни кытары кэпсэтиилэрбитин эмиэ салгыы ыытабыт. Бүгүн эрдэ этиллибитин курдук Ньурба оройуонун олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар сулууспа салайааччыта, баһылыгы солбуйааччы Андреев Алексей Андреевич эһиги ыйытыыларгытыгар эппиэттиэҕэ. Бу, бу кэлэр оттук сезонугар бэлэмнэнии хайдах баран иһэрин, онтон даҕаны атын ыйытыыларгытын биһиэхэ бу манна комментарий быһыытынан суруйуоххутун сөп. Хас даҕаны площадкаттан киирэн олоробут. Алексей Андреевич, бу Ньурба оройуонугар бэйэҥ үлэҕин саҕалаабытыҥ аҕыйах ый буолла. Хаамай эппиэттээх кэмҥэ бу ананан кэлэн үлэлээн эрэҕин, уонна оттон билиҥҥи туругунан бэлэмнэнии хайдаҕын, баһаалыста, кылгастык билиһиннэрэргэр. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр. Мантан мин бу үлэбин саҕалаабытым от ыйын бастакы күнүттэн. Онно бу олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уонна жизнеобеспечение өттүгэр эппиэттиибин. Онон билигин бу күһүн хайыммыт бүтэн, күһүммүт кэлэн уже Оттук сезона саҕаланара чугаһаата. Ол иһин бу бүгүҥҥү прямой эфирбитигэр ити тула боппуруос кэпсэтии барыаҕа. Билиҥҥи туругунан бу Ньурба оройуонугар алта теплоснабжающай тэрилтэлэр бааллар. Олор истэригэр бу Ньурба ГУБЖХ Нюрбинскай филиала төрдүөн котельнайдаах, О Арыылаах сэттэ котельнайдаах, О Кыым икки котельнай, О ЖКХ Альтернатива үс котельнай, уонна О Кировстрой икки котельнай уонна Аэропорты Севера биир котельнайдаахтар. Билиҥҥи туругунан ити сайыҥҥы навигация түмүгүнэн туох баар оттук оттук оттунар барыта оттук барыта кэлбитэ. Ол аата чох, таас чох, буурай чох уонна жидкай жидкай оттук эмиэ кэлэн турар. Барыта барыта баар. Онтон тэрилтэлэр уопсайынан бу кыһыҥҥы бэлэмнэниигэ үлэ правительство постановлениетынан олох подготовка к отопительному сезону диэн ол чэрчитинэн бу оройуон оройуоҥҥа эмиэ тэриллибитэ хамыыһыйа. Ол хамыыһыйа билигин еженедельно үлэлии турар. Бэлэмнэнии хайдах баран иһэрин билсэбит. Манна проблемный вопростары баар буолуохтарына сразу миэстэтигэр быһаарсан иһэбит. Билиҥҥи туругунан уопсай бэлэмнэнии 82, 83% бэлэм турар оттукка киириигэ. В основном котельнайдар, тепловые сети, потребителлэр эмиэ барыта бу сайын үлэлээннэр практически бэлэм тураллар. Онтон оттук сезона хаһан хааланнар диир буоллахпытына, онтон норматив быһыытынан биһиэхэ бу алтыс седьмого, 6 сентября саҕаланыахтаах. Онтон норматив быһыытынан бу 5 күн устата күннээҕи орто температура 8 кыраадыстан аллараа буоллаҕына, бу отопительный сезон саҕаланар Россия нормативын быһыытынан, онтон биһиги ону кэтэспэккэбит 6 сентября балаҕан ыйын алтыс күнүттэн оттукпутун саҕалыахпыт. Бастаан социальнай объектар холбоноллор дуо эбэтэр барыта тэҥинэн холбонор? Онтон барыта тэҥинэн холбонор. Социальный котельная буоллаҕына ол дьиэлэри да дьиэни да оттор, социальный объектары да оттор, ол иһин барыта бииргэ оттор кэриэ. Ото билиҥҥи туругунан туох эмит ыарахаттар кыаллыбакка турар боппуруостар диэн бааллар да бу оттук аһаҕалыммытыгар? Онтон билиҥҥи туругунан ити объектары барытын кэртэлээтим, бу сайын устата кэлбитим тухары нэһилиэги барытын кэрийдим. Онтон в принципе нормально, оннук наһаа били оннук хаһыытыыр кыаллыбат боппуруос пока суох. Ол иһин буоллаҕына барыта тэҥҥэ баран иһэр, онно вовремя отопительный сезон, оттук сезона хаалана диэн эрэнэбит. Хааччыллыы барыта баар. Хааччыллыы уу, хаар, оттук барыта бэлэм турар. Онтон билигин били котельнайдарга завершающай бүтэһик үлэлэр хаалаллар диэххэ наада. Эп оннуттан билиҥҥи туругунан эмиэ нэһилиэнньэни хаамай биир долгутар боппуруоһунан ыраас иһэр уу боппуруоһа буолар. Манна тугу этиэххитин сөбүй? Онтон бу этэргэ дылы ыраас уу боппуруоһа манна биһиги улууска уонна усунун Бүлүүһүн үөрэ олорор улуустарга улаханнык күүскэ турар. Ити правительство уровенигар программа ылыллыбыта развитие водоснабжения Вилюйской группы районун тэҥэ. Ону биһиги ити программа эмиэ баарбыт. Онон буолан это бу Ньурба районугар Ньурба куоракка водочная станция 1200 кубометр сутки кыамталаах водочная станция тутуллуохтаах. Водочная станция билигин. проега оҥоһуллуохтаах. Ол проегын бу ИСУ нөҥүө конкурска тахсан проектын үлэтэ хаалыныахтаах. Оччоҕуна проект үлэтэ государственная экспертиза аастаҕына биһиги уже финансированиетын көрөн, федеральное финансирование киирэммит ити Ньурба куората ити ыраас уунан хааччыллар кыахтаах. Оччоҕуна маннык боростой тылынан эттэххэ, биһиги хаһан кыраантан буолар дуу, хайдах буолар дуу, эбэтэр бодобуостар таһаллар дуу? Иһэр буолар Ыраас дии. ыраас уу централизованно барыахтаах по водопроводу. Где-то хаһай үһүбэ бииргэ үһүбэ сылга ити олоххо киирэн. Олоххо киириэн сөп Аха. Онтон холобура чааһынай дьиэ олорор буоллахтарына, ити бодобуос өҥөтүн туһунан куттараллар да? Оннук бодобуос өҥөтүн, онтон бутылированная уу быһыытынан холобура дьоннор ыраас уунан хааччыллыахтанна. Билигин нэһилиэктэргэ буолла ити АЛРОСА уонна бу оройуон үбүнэн очистной станциялар тутуллан тураллар. Ол билигин в основном үлэлии сылдьаллар. Онтон ол үлэлииргэ, конечно, ол водоочистной станциялар үлэлииллэрэ итэҕэстэр, конечно, бааллар, онон туоратарга билигин үлэлэһэ сылдьабыт. Ото хас нэһилиэккэ билигин турарый уонна бу инникитин ханнык нэһилиэктэргэ былааннанарый? Билигин Хаҥалас нэһилиэгэр водочной станция туруохтаах аукциона барбыта. Бу күһүн через ыйын курдугунан икки ыйынан станция туруоҕа. Оннуттан в основном тохторго бааллар. Кировка бар буолуохтаах, буолуохтаах. Наһаа оччоҕуна бу нэһилиэнньэни иһэр уу боппуруоһа ол үһүрбэй сылга диэри быһаарыллан бүтүөхтээх буоллаҕа дии. Ол централизованно бу боройуннар. А так, в принципе, он где-то Аха. Онтон бэйэҥ бу өр кэмҥэ эмиэ бу олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлээбитин хастааһын буолла уонна бу Ньурба улууһугар кэлэн бараҥҥын хаамай ханнык боппуруоска чуолаан болҕомтоҕун уурдуҥ уонна кыаллыбакка турар эбитий диэн көрдүҥ уонна туох холобура билигин тугу ылсан үлэлии сылдьаҕыный? Онтон билигин биһи ити биллэрин курдук ити канализационнай туппут очистной станциябыт суох. Или бартын билэргэ курдук ити ньуккан диэн сиргэ барта кутулла турар. Хирбэнни бартын угунна. Онон ити очистной канализационный очистной станция тутуллар бириэмэтэ уже үөскээн турар диэххэ потребность. Онон тутарга ити конституционный соглашение батталан турар. ЖКХ альтернативаны кытта билигин былааны проектный үлэтэ бара турар. Оннуттан ити конституционное соглашение быһыытынан ити сүүрбэккэ сыл бастакы кварталыгар ити конституционное соглашение быһыытынан конституционное очистное сооружение үлэҕэ киириэ диэммит биһиги үлэлии хамсыы сылдьабыт. Оччоҕуна дьэ олох тыын боппуруос, бу экология өттүгэр уонна дьон доруобуйатын өттүгэр улахан туһалаах объект буолар. Аха, ити били федеральнай трассанан Хыбалкаҕа чугаһаан эрдэххинэ ити уу кэлбинэ этэҕин дии. Онто ити уута тардыа да, түһүө да ханна эбит. Оттон ону буоллаҕына билигин туох федеральнай программаҕа биһиги киирэн турабыт рекультивация полигона твердых бытовых и жидких отходов диэн. Онно буоллаҕына ити билиҥҥи свалка рекультивацияҕа барыахтаах. Ону таһынан ити мунньуллубут уу эмиэ ол проект быһыытынан туохтаныахтаах рекультивациялыахтаах. Ол аата проект быһыытынан хайдах решение ылыахтара оннук. Эпити ото туохха киирдэ дебатта улахан федеральный национальный проект буолар был экология диэн да. Ага. Ону те ньурбалар күүппүттэрэ ыраатта. Ону ити рекультивация полигона диэн үчүгэй этэллэр кынан баран ити хайдах буолар ит ханна кыналлар итини бартын уматаллар дуу, ханнара көмөллөр дуу, хайыллар дуу. Онтон итини эттэххэ буоллаҕына, итини барытын хостоон ыланнар, аты иһиргэ туохха дьэннэр котлованынан көмүөхтээхтэр. На ити свалканы барытын. Онно буоллаҕына свалканы үчүгэй бааты бартын тэҥнээн, масыйан олордо, онон били свалка олох курдук барта үчүгэй. Ааха, оччо ити олобутун Проект проект решение хайда боларын пока билбэтэргэ аха. Проекттардар үлэлии сылдьаллар. Кинилэр хайдах оннук буолар. Билиҥҥи кэлэннэр ити изыскание миигин оҥорон бардылар, оннуттан хаҥа полигон эмиэ тутуллуохтаах. Эргэ полигон рекультивация буоллаххына уже бөхкүн ханнара дьиэххин наада буоллаҕа. Ол иһин хаҥа полигон эмиэ проектынан дьар. Аха. Ото ити бөх туһунан таарыйбычча. Ол оттон итиччэ үчүгэй байтык ылсыбычча туох эрэ мусора переработка дуу эбэтэр били билигин раздельный мусор диэн туохха киирэн эрэр дии олох олоххо наһаа актуальнай кыһалҕа буолан эрэр. Ону то биһиэхэ оннук кыаллыан сөп да холобура Ньурба улууһугар переработкалаан дуу, хайдах дуу, ханна эрэ илдьэн дуу, туттаран дуу. Оттон ити проблема, конечно, бар. Билигин ити кэнники бириэмэҕэ ити боппуруос олох күүскэ турдубут да. Активистар да бааллар, экологтар да бааллар. Ити раздельный сбор диэни киллэрэ сатааһын баар. Онон Дьокуускайга ити боппуруос эмиэ үчүгэйдик хамсаан эрэр диэххэ. Дьоннор даҕаны мин көрдөхпүнэ. Иһин бэлэм оҕустар. Холобура, онно урна бу пластик, бу тимир, бу өстүөкүлэ диэн маннык ууран биэрдэххэ миһанахтар дьоннор иннэ бартынарас диэн оҥорорго бэлэм сылдьаллар. Онон Дьокуускайга аҕыйах инник переработкалыыр тэрилтэ, переработкалыахтара, хомуйар тэрилтэлэр бааллар. Ол гынан баран проблемата диэн ол туоххун раздельно хомуйан бараҥҥын барытын бииргэ хомуйан баран ханна да гынарын суох, ол иһин барытын кучу хомуйан баран баран полигоҥҥа идиэт курдук буолан тахсаҕын. Ол иһин буола основной боппуруоһа диэн билигин ити ол раздельнай ылбыккын вторичное использование диэн хайдах туттарбытын ол боппуруос күнүн наада күүскэ. Онон Дьокуускайга мунньубут ол пластиктарын, кумааҕыны, картону билигин Хабаровскайга диэн туттара сылдьаллар. Оттон Ньурбаттан онно илдьэр ыарахаттардаах оҕус буолуо Конечно, основной боппуруос этигэр ол иһин миэстэтигэр уже предпринимателлэри кыттыһаннар ити хаҥа технологиялары булан миэстэтигэр переработкалаан пластика холобур Мэҥэ Хаҥаласка Бэстээххэ ууллараннар кумааҕы кытта буккуйан туох тротуарнай плитка оҥоро сылдьаллар. Холобур, оннук проекттары оҥоруохха наада. Инникке миһэнэхпэр дьоннор уже бэлэмнэр, просто условия оҥоруохха наада. Оччоҕунуттан практика быһыытынан кыаллыан сөп буоллаҕа. Кыаллыан сөп, ити туораттан дальнейшем үлэлэһиэхпит. Бу ыйыталлар, быйыл тымныы эрдэ саҕалыыргыт буоллар диэн оттук сезонун. Ты оттук сезонун иттим, уже шестого дебютум, эрдэ саҕалаабаппыт буолар. Вертолетка котельнай өттүнээҕилэргэ хаһан отопление холбоноруй? Вертолетка ити чааһынай дьиэлэр ханан ханан диэн баары эбитэ буолуо. Переменный дөтүм. Инне буллаҕына вертолетка диэн хаҥа котельная тутуллан турар улахан кэмталах. Дьиҥинэн ити барытын холбонуохтаата, ол баран билигин ити Губушка котельная билигин буллаҕына ити үп-харчы кырымчыгын хибээстээн ити чааһынай дьиэлэри пока холбооһон тохтоон турар. Тохтоон турар да? Быйыл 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 конкретно ити вопрос холбоммот. Холбо тохтон турар. Холбоммот буолар быйыл. Кыһын эмиэ БПК котельнай водовоһунан уутун хааччыйаллар дуо диэн ыйыталлар. Ити боппуруоһуттан билигин быһаардыбыт. Итиннэ ол убайааҥҥа туох кэлэн турар дии. Водопровод водопровод оҥоһуллубута. Бу оройуон хаччытынан уонна билигин куорат балансытыгар турар. Ону билигин куорат уонна Губушка быһаарсана Губушка балансыгар биэрдэҕинэ Губушкаха ити ити убайаан өттүгэр централизованный ууну кыһыҥҥынары оҥорор гына үлэлэһэ сылдьаллар. БПК кэнин точно билбэтим, ону баран көрбөтөҕүм, ол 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 туохха связьтаах Эпити барын кос туһунан канализационнай очистной станция туһунан кэпсэтин испиппит, онно ити емкостьтары боһотортааҕыта аҕалан уурбуттара Самараттан это да? Самара куораттан кэлэн оборудованиетын уже закупа уже бара турар. Аҕалаабыттар, онто билигин ханнык стадияҕа тиийдэ, ол үчүгэй байтык уруйдаан айхаллаан аҕалан баран хайдара киһи кулгааҕыттан бүтэн хаалла диэти вопрос. Атын билигин основной туга проега оҥоһуллуохтаах. Онно проегар ити кырааннык маннык тохтор бааллар, проблемалар үлэлээх диэбит. Онтон оборудованиетын буоллаҕына ити подрядчиктарбыт концессионер уже договор түһэрсэн билигин уже Сүүрбэт киирник емкость кэлиэхтээх, онтукатын алта штуката кэлэ сытар. Наһар уже оҥоһуллан кэлиэхтээхтэр. Добрый вечер. Обращаются жители квартала Энергетик-2. Больной вопрос по септику. Очень плохо вывозят. Все нечистоты идут под дом. Неоднократно обращаемся по данному вопросу. Ити туох учулуй ыппыттар. Ну, мы этот вопрос на заметку возьмем. Сейчас мне трудно что-нибудь сказать. Вывозной канализацией занимается ООО «Кристалл». Сейчас мы ну, вопросы запишем и с ними ну, попробуем отработать. Угу. То есть потом они откуда могут узнать ответы или кому куда обращаться по этому вопросу? Вот вы им обещали вот заняться этим вопросом, потом они в дальнейшем? Ну, к нам могут обратиться, ко мне. Угу. А, ну, пусть, давайте так, ну, пусть они оставят телефон свой, мы этот вопрос утрясем и ну, на них выйдем. Хорошо. Спасибо. Биһиги Ленин түөлбэ олохтоохторо отопление холбонорбутун кэтэспиппит ыраатта. Быйыл ЖКХ альтернатива хочуолугар холбонуох курдукпут. Ол онно администрация өттүттэн түргэтэтиигэ туох үлэни ыытаҕытый? Это ханна? Ленин түөлбэ олохтоохторо. Ленин түөлбэ диэн... Дьикимдэлэ буолуо дии. Дьикимдэ, наверное. Альтернатива дииммит. Альтернатива холбонуохтаа диэбит ЖКХ альтернатива диэбиттэр. Холбуохпут диэбиттэр гынан баран Ленин түөлбэ диэни маны хайыгыт да чуолкайдаан биэрэҕит да бу Егоров Николай. Аха. Дорооболоруҥ, Бордоҥ нэһилиэгэр баар Сардаҥа оҕо уһуйаанын ититиитин Оо, арыылаах үлэлэһэр дуо диэбиттэр Маалкайга. Билиҥҥи билиҥҥи туругунан ити Сардаҥа детсадын буоллаҕына Губушка котельная турар. Конечно, Губушка котельная эргэ эргэ. Ол баран кини били ититиитин биэрэ турар, билигин кини договордаахтар, ол иһин быйылгы кыһыны Губушка котельная оттуоҕа. Онтон булуона билигин нэһилиэк схема теплоснабжения оҥорбуттара, онтукаларын биһиэхэ туохха бигэргэтиигэ биэрбиттэрэ, ону көрөн баран бигэргэттэхпитинэ ити Губушканы кытта сөбүлэһэн баран эһиил ити туох арыылаах котельныйыгар көһөр кыахтаах. Бу Ленин түөлбэ диэн маалкайдар ыйыталлар эбит. Сөп өйдөөтүм. Маалкайга мин тахха дьиэбит инни бартын көрбүтүм. Оннуттан ити барыта туохтан тутулуктаах арыылаах альтернатива хайдах холбуур былааҕыттан холбуур. Ону ол түргэтэтиигэ көмөлөһүөххүтүн сөп диэн ыйыталлар. Ону биһи кини чааһына тэрилтэ, онон биһи кинини хайдахтааны маны холбоо, ону араар диэн кыахпыт суох. Ол иһин буоллаҕына кини били бэйэтин үбүнэн хаччынан төһөнү уйунарынан көрөн оннуттан олохтоохтору кытта сөбүлэһэн бэйэтин холбуоҕа. Былааҥҥа ити баар, онно схема теплоснабжения эмиэ киирэ сылдьар. Ону сону үчүгэйэ диэн өссө туга кини водопроводын холбуом диэн туохтур. Отон водопроводы водопровод итиини кытта онно водопроводы холбуум дии сылдьар. Онно бэйэтин кытта үлэлэһэ хатынан, оттон биһиги өттүттэн туох баар көмө наада буоллаҕыттан туохтуубут көмөлөһөбүт. Эп, иккистээн отопление хаһан холбонор диэн эмиэ талбаһан холбоммуттар быһылаах. Балаҕан ыйын алтыс күнүттэн отопительный сезон саҕаланыаҕа. Аха. Салгыы былаана бу туох туһунан киириэххэ управляющая компаниялар тустарына. Аха, төһө бэккэ дьаһанан үлэлии олороллоруй? Оттон управляющая компания манна бу в основном Ньурба куоратыгар баар. Уонна ити Ньурба куоратын дьаһалтата ити управляющая компаниялары кытта үлэлиһэр. Бу элбэх дьиэлээх, элбэх квартиралаах дьиэлэргэ. Билигин буоллаҕына үс управляющая компания баар. Онтон олор били бэйэлэрин туохтарын үлэлии сылдьаллар. Онтон пока оннук туохтааны туохтаан улахан проблема маннык баар диэн этиллибэт курдук. Онтон принципе үлэлии олороллор. Бэйэлэрин эбээһинэстэрин толороллор. Итэҕэс-быһаҕас, конечно, баара буолуо. Ол гынан баран билигин принципиальнай улахан туох миэхэ сигнал суох диэххэ. Сөп. Дорооболоруҥ, Дьиикимдэҕэ быйыл арыылаах ООО итиигэ холбуур дуо? Чааһынай ыаллары диэн. Ити вопрос үлэлээһит дьэбит ити вопроска арыылаах в принципе холбуурга бэлэм ол гынан баран ити кыра вопростар бааллар по схеме ханнык диэни холбууруга ханныгы холбообото иннеттэн бу күннэргэ бу быһаарыыны ылыахпыт итиннэ. Оттон эмиэ оччоҕуна бу отопительный сезону хайаабакка барта холбонон буллаадылар да? Онтон отопительный сезон ити билиҥҥи билигин буоллаҕына то что есть биһи холбооһунун тохтуу онтон ити холбооһунун буоллаҕына дьаһана диэн холбооһун уже дополнительный үлэ курдук буолар онтон в принципе син балаҕан ыйа алтынньыга үлэ таах спокойно барыан сөп. Придомовой территория благоустройствотынан ким дьарыгырарый, мэрия дуу, управляющая компания дуу? Онтон ини туохтуур буоллахха маннык ити дьоннор этэллэринэн бу управляющая компания тугу да гыммат, тугу придомовой дому туппат игин диэн көрөллөр. Ону биһиги туоххутун квартплатаҕыт квитанциятын көрүн. Онно придомовое территория диэн баар, туһук баар буоллаҕына управляющая компания соответственно оҥоруохтаах, улаата эһиэхэ төлүүбүт. Туох буоллаҕына онтон мэрия боппуруоһа мэрия туруорсуохтуон наада придомовой территорияны благоустройствоны там тэҥнээн биэрээһин эҥин тоҕордо. Онто бу кинилэр ТСЖ курдук тэрниэхтэрин сөп буоллаҕа диэбит да? Онтон собственники жилья ТСЖ тэрийиэхтэрин сөп. Онно буоллаҕына жилищный кодекска барда хорула сылдьар. Хайдах тэриллэрэ, ким тэрийэрэ, туох эбээһинэстээхтэрэ, туох бырааптаахтара барыта хорула сылдьар. Эп бу капитальный ремонт туһунан ыйытыылар баар буолааччылар. Бу төһө оруннааҕый, ханна барарый диэн бу эмиэ элбэх киһини долгутар вопрос. Билигин буолла фонд капитального ремонта диэн тэриллибитэ. Ол буоллаҕына үлэлиир дьэ ол программа быһыытынан быйыл бу Ньурба оройуонугар үс дьиэ капитальный ремоҥҥа турар. Ити буоллаҕына Степана Васильева 129, Энергетиков 7 уонна Энергетиков 9. Энергетиков 7 буоллаҕына итиннэ туга сарайа оҥоһуллуохтаах крышата. Тоҕо үлэтэ уже мин көрдөхпүнэ уже оҥоһуллан бүтэн турар. Онтон атын үлэлэрэ буоллаҕына билигин бара тураллар. Инженерный инженернэй систематын оҥоруохтаахтар. Отоплениета, уута, хаара, канализацията. Онтон үлэ, конечно, бытаан оҕус. Ол гынан баран ити хаччы көрүллүбүт хаччы оннуттан ити былааннаах үлэ туолуоҕа диэн эрэнэбин. Онно ити Ньурба куорат куората куорат дьаһалтата уонна оройуон дьаһалтата итиннэ хонтуруоллуохпут наада. Баһаалыста кыратык улаханнык хаҥараатта диэн көрдөһөллөр. Сөп. Олох центр уонна киһи хатаан ааспатын да диэбиттэр, мусор да тоҕор сир ыарахаттардаах дииллэр. Бу Ньурба куоратын этэллэр быһылах. Онтон Бу Ньурба куоратыгар бу бөҕү хомуйуу манан ким дьарыктаныахтааҕый? Эбэтэр дьоннор кимиэхэ тиийэн этиэхтэрин сөбүй? Ити тан вопрос риторический диэххэ конкретный адресу, онон билин ханна оннук бөхатарын комментируйдур кыаһу. Тогуни баалыктахтар буолар элбэх оннук көстүү холобура. Целом буоллаҕына туох билигин таһакон уларыйан 2010 сылтан үллиһитир региональный оператор диэн тэриллибитэ. Онтуга буоллаҕына бу Бүлүү группатыгар Бүлүү группатыгар региональный операторынан бу Мирнэйдээҕи тэрилтэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэтэ анал это конкурсу кыайан кинилэр үлэлии сылдьаллар. Онтон мин билэрбинэн ону ону кини подрядчигынан бу куорат дьаһалтатыгар СГХ диэн тэрилтэлэр бэйэлэрэ бөхтөрүн таһаараллар. Онон ити боппуруоска буоллаҕына бу улуус дьаһалтата улахан туга оруола өйтөн туга суох. Ол иһин ити боппуруостары барытын туохха куорат дьаһалтатыгар туруорсуохха наада. Ити ханна бөх конкретно, онтон туохта миэрэ ылыллыбат буоллаҕына административная комиссияҕа тахсан, жилищная инспекция эҥин туохтуохха наада. Конкретно ханна конкретно ханна ол сытарын бөх хомуллубатын иһин туһунан. Мин көрдөхпүнэ төһө да көрдөхпүнэ иһин хомуллар курдук дии. Бу Ленина 33 диэн аадырыһы эппиттэр эбит. Бу куорат администрациятын таһыгар диэбитим, мэрия аттыныгар эбит. Ленина 33 диэти Оо, арыылаах Маалкайга Сардаҥа детсады холбууругар туох мэһэйдэр баалларый диэн чуолкайдыыллар. Оттон билигин эппитим курдук ГУБЖ-ха бэйэтин кини котельная, кини объега, ол иһин ити котельная бэйэтэ отторго билигин былааннанан олорор. Схема теплоснабжения пока бигэргэтиллэ илик. Ол схема теплоснабжения бигэргэтилиннэҕинэ ити вопрос быһаарыллыаҕа. Тобыһа холоон холобура баччаларга бигэргэтиллэрин диэн баар да дьон уоскутар курдук. Процедура быһыытынан бу где-то жери ый курдугунан түгэтээдэҕинэ буолуоҕа. Онтон альтернатива арыылаах аныгы хайын анаһайын спокойно көһүөхтэрэ. А так, ну, ол сардаҥа билигин тугунан итиннэ хааччылла турарбыт проблема мин санаахпын Бабушка отопление биэрэ турар. Дьон олоҕор үлэлииргэр Обязательствотын толорор, итиннэн хааччыйа турар. Сөп. Номер, ага, номер записали до 9, энергетик 2. Ага, все, все записали. Эп уонна билигин оччоҕуна бу бириэмэҕэ барыта эрдэ былааннаммытын курдук барыта турар, туохтаҕын хааччахтар уохтар. Ньурба улууһун үрдүнэн оччоҕуна улуус бу отопительнай бу сезоҥҥа, оттук сезонугар бэлэм диэххэ сөптө биир тылынан. Билигин буоллаҕына ким Ростехнадзор представителэ кэлэ сылдьыбыта миирнэйтэн. Тикини Губушка объектарын көрүтэлээтэ. Министерство энергетики Российской Федерации 103 прикаһын быһыытынан маннык отопительный сезоҥҥа бэлэмнээһи бэлэмнэниини хайдах бэрэбиэркэлээһин туһунан онно положениелаах. Ол балаһыанньа быһыытынан нэһилиэктэргэ туох комиссия тэриллэн турар. Ол комиссиялар буоллаҕына билигин акты готовности, паспорта готовности барыларын көрөн паспорт готовности оҥороннор бу балаҕан 15 күнүгэр биэриэхтээхтэр. Ол аата буоллаҕына били объектара бэлэм, барыта пробивка оҥоһуллан, туохха бэлэм буоллаҕына. Оннуттан сыалам бу оройуон үрдүнэн теплоснабжающие тэрилтэлэргэ биһиги паспорт готовности биэрэбит тэрилтэлэргэ. Онтон уже муниципальное образование Нюрбинский район уонна город Нюрба ол Ростехнадзорга биэрэн паспорт готовности ылар. Вот эти там ты формальная это документация өттүнэн уонна там билиха основной документ буолаан эти паспорт готовности района диэн ылыахтаахпыт. Оттон на местах ол паспорт не паспорт улахан дьоҥҥо улахан оруолу оонньообот буоллаа дии. Кинилэргэ главное итии сөптөөх ититии нормально кэлэрин наада. Онон биһиги бу бүгүҥҥү штаб буолбута. Бааран бэбиэккалы нэһилиэк баһылыктарын кытта эмиэ ити боппуруоска көрсүбүппүт. Онон маннык улахан проблема срыв начала отопительного сезона диэн ити пока проблема курдук барытын этэҥҥэ сөпкө сөптөөхтүк бириэмэтигэр итини биэриэхпит диэн эрэнэн олоробут. Онтон ити иһэр хаачыстыбатыгар киирдэххинэ холобура ити турбалара даҕаны эргэрдэхтэрэ дии. Билигин сылдьан көрдөххө хайдаҕай холобура бу энергетика кварталлар ыйыталлар сөп. Управляющая компания үлэтин ким хонтуруоллууруй, үлэлэрэ мөлтөх диэбиттэр, конкретно эттэххэ уу хаачыстыбата куһаҕан диэн энергетика кварталлар суруйаллар. Это уу хаачыстыбата это мин бала от ыйыгар кэлэрбэр хаачыстыбата чахчы мөлтөх этэ. Хапка это очистной глубжка очистной станция это советский Степан Советская улуссаҕа турар очистной станция ремоҥҥа турбута өр баҕайы бу от ыйын быһа турда быһыылаах. Ата билигин көрдөхпүнэ уубут арый качествота арый тупсубут курдук очистной станция үлэҕэ киирбитэ. Онон этэргэ турба конечно это коммуникация элбэҕэ туохтур эргэрэн качество уу качествота мөлтүтэ мөлтүүрэ конечно баар буол онтон ити эппитим курдук очистной станция 1200 кубтаах вертолеткаҕа тутулуннаҕына где-то хүрбэккэ хүрбэс уже уу качествота тупсуоҕа диэммит этэ. Итини буллаҕына ол холобура хайдах тупсара турбаларын ыраастыыллар дуу, уларыталлар дуу, турбаларын турбаларын булан Росприроднадзор ирдэбилинэн итини промывкалыахтаахтар, дезинфекциялыахтаахтар. Ити сылайы буолар мероприятие. Перед началом отопительного сезона итинэн оҥоруохтаахтар. Онно хонтуруоллуох надо биһиги. Ага. Вот управляющая компания үлэтин холобура ким хонтуруоллууруй? Управляющая компания үлэтин булаана ити туох жилищная инспекция диэн бар. Государственная жилищная инспекция. Кинилэр туора туохтара итэҕэс тугара итэҕэ боппуоллахтарына ол туох жилищная инспекцияҕа обращениелахтарын надо. Ханна Дьокуускайга да? Дьокуускайга. Манна буолбатах да Манна хуох манна ол жилищная инспекция хуох. Онон основной тугун буоллаҕына иһин биир куорат дьаһалтата үлэлиэхтээх управляющай компаниялар кытта. Онто холобура билигин бу Ньурба оройуонугар улахан үлэлэринэн буолаллар ити полигон уларытыыта, хаҥа полигон тутуу, канализационно очистной станцияны тутуу. Бу барыта оттон быһа холоон 25 сылга бүтүөхтээх этэ да? Тым ити 24 сылынан уже барыта киириэхтээх. Аха, оччоҕуна дьэ хайдах куоракка хайдах оройуон болоруохпутуй диэн көрөҕүнүй? Туох уларыйыы буолуоҕай? Дьэ бу тэҥнээн көрүөххэ уонна чэ ол барыта үчүгэй баайдык уларыппыттар, туппуттар. Оттон туох ити полигон өттө буоллаҕына экологияҕа туохтаах буолуоҕа? Ити айылҕа айылҕаҕа туох ущерб аҕыйахтаах. Саҥа полигон требования барыта эппиэттиир. Ол хаҥа требованияҕа эппиэттиир диэн биир ити холобура ити хыбаалканы чэ хүтэрдилэр, онтон хаҥаны тутуохтара дии атын сиргэ. Онно эмиэ ити курдук илдьэн бартын тоҕо туруохпут да бөхпүтүн. Онтон этэбин онно хаҥа били проект быһыытынан онно уже отдельно туспа туохтаах технологиялаах буолуо онно эмиэ Раздельный сбор или диэт курдук онно эмиэ тохтох киириэн наада буолар буолу. Онно то проект быһыытынан онно хим бир хим бир захоронение онно били туохтааны сжигание даҕаны туохтааны суох. Онтон били пресстаан им хайаан баран туохтуурбутун проект быһыытынан буолуо. Пока проегын проектное решение пока биэрэликтэр. Онно свалкабыт эргэ рекультивациялана ити күөл туохтуохтаах түһүөхтээх. Свалка, свалка бэйэтэ рекультивацияланан тэҥэн массыына олордуллан уже нормальное состояние кириэхтээх. Онно ити канализационная очистная станция тутулуннаҕына ити сброс туохтаах ыйыахтаах. Ыраас уу түһүөхтээх. Уулусса трассаларын хаһан бүрүйэллэрий диэн ыйыталлар. Теплотрассалар. Теплотрассалар. Онтон бу Ньурбаҕа магистральнай сеть били туох быһыытынан көрдөххө туга иһин үчүгэй курдук. Онтон конкретно манна-манна дьиэбин билигин пока этэр кыаҕым онон туһааннаах тэрилтэ Губушка, Арыылаах бэйэлэрин сиэттэрин утепляйданыахтаахтар. Онон ханна уоҕун онтон холобур манна биһиэхэ манна эбэтэр кинилэргэ ыйан көрдөрүөххэ наада ханна холобур утепляйдыахха наада диэн. Биһиэхэ диэн ол манна. Биһиэхэ да тиэххитинэ администрацияҕа личный миэхэ уонна туһааннаах тэрилтэлэргэ Губушка, Арыылаахха холобур эһиги трассаҕа онон онон итаҕас манан итаҕас диэн холобур информация биэриэххитин сөп. Переулок Чусовского 401, 403 уонна да атыттарга хаһан водоснабжение киирэрий? Ити вопроска ааспыкка баһылык прямой эфиргэ эмиэ киирбитэ. Оны ити вопроһу үөрэтэ сылдьыбытым уонна буоллаҕына барамман көрө сылдьыбытым. Билигин буоллаҕына маннык эппиттиэхпин наада. Суругунан по-моему эппиэт ыыппыппыт итиннэ. Билигин буоллаҕына ити Чусовское 41 өттүгэр хас да дьиэ баар. Биир дьиэ буолбатах. Онно уу ыытарга буоллаҕына элбэх хаччы, элбэх туох наада. Онно ылыннаҕына сараалы ыытан кэспэккин. Ол иһин буоллаҕына билигин ити Губжиханы кытта биһиги кэпсэтэммит дефектный ведомость оҥоруохтаахтар. Сметата оҥорон төһө хаччы наадатын билин диэппин пока сметчикпыт онон смета оҥорор кыахпыт суох онтон бу течение бу билигин баһарлан боппуруос буолбатах. Холобур, билигин ыллын даҕаны тардан кэспэккин, ону били сууматын билиэххитин наада, онно ханнара аны хаата аны ол били инвестпрограмма Губушка ол эмиэ суох. Оройуон бюджетыгар эмиэ эмиэ хаччы көрүллэлик, ол иһин буолла ханнара программаҕа киирэммит ити боппуруоһу уу тардар боппуруоһугар ол программаҕа киирэрбитигэр хотя бастакы хардынан ол сууматын билиэххитин наада. А так, в принципе, ити убайаан водопровода үлэҕэ киирдэҕинэ, онно в принципе үлэҕэ киирэр кыахтаах ити үлэ, ити вопрос. Сөп. Иккис оскуолаҕа отопление хаһан холбоноруй? Алтыс чыһылаҕа. Балаҕан алтыс күнүгэр. Хараҥарар буолла, Хебийскэй уулуссаҕа уота суох хаһан холбонор диэн ыйыталлар. Ити боппуруоһу туох куорат дьаһалтатыгар биэриэххэ наада. Хурнамар биһиэмэ ити боппуруоһу биэриэхпит тиксиэхпит. Сөп. Ити туох теплотрассаларга Строда уулуссаҕа ититэр трассата аһаҕас турар диэбиттэр. Сөп, хорошо. Оччоҕуна баҕана уоттара холбоноллорун маны туохтан дьаһалтаттан куорат дьаһалтатыттан билиэхтэрин наада да? Аха, сөп. Күндү көрөөччүлэр бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриҥ. Аха. Алексей Андреевич манна тута эһиэхэ эппиэттиэҕэ туох эмит кыһалҕалаах эбэтэр ханна эмит холобура ити теплотрассалар аһаҕас буоллахтарына уонна туох эмит кыһалҕалаах буоллаххытына эмиэ манна бэйэтиттэн даҕаны ыйытыаххытын сөп, быһа кииргэ даҕаны суруйуоххутун сөп. Бордоҥ нэһилиэгэр Арыылаах котельная Ойунскай уулуссаҕа ыаллары холбуур дуо диэн чопчулууллар. Ити Арыылаах ити альтернатива курдук иһин биир, онон ити чааһынай тэрилтэ бу Арыылаах. Онон кини бэйэтин ити төһө үбүнэ төһө үбэ баарынан холботолуга. Кэпсэтии, мин киниэхэ билигин бу диэни холбоол диэн араар тохтааба диир кыаҕым суох. Кини бэйэтэ үбүнэн көрөн, төһө кыахтааҕынан чааһынай дьиэлэри холбуур, ону даҕаны бэйэтэ баҕалаах, ону биһирэҕин эмиэ туохтуубут, поддержкалыыбыт. Сөп. Межколхозка Чусовского 34 уота суох диэбиттэр. Сылын көбүөххэ. Туо диэний? Чопчу ургуп буоллар, Межколхоз Чусовского 34 диэтин аһаа. Уопсай дии дуу или чааһынай дуу? Уопсай дии буоллаҕына управляющая компания этиэххэ наада, чааһынай дьиэ буоллаҕына энергосбыттарга тахсаҥҥыт бэйэҕит тоҕугут суоҕун ситиһиннэ. Сөп, аһаа. Боппуруос биэрэбит да эппиэт суох диэбиттэр. Боппуруоскутун хатылааҥ манна көрбөккө олоробун, иккистээн суруйуҥ. Аһаа, сөп. Уонна оттон Алексей Андреевич бэйэҕит нэһилиэнньэҕэ өссө кэпсиирдэххит буолаарай? Оттон бу кэлэн бараммын бу тугу билистим, нэһилиэктэринэн сырыттым. Онон оттон үлэ-хамнас барар. Конечно, бу куорат өттүгэр былаана теплоснабжение иһин улахан туох хамсааһын үлэ бөҕө барбыт. Котельнайдар бааллар. Оттон нэһилиэк өттүгэр былаана. Оттон арыый мөлтөһүөр соҕус диэххэ наада, чиэһинэ. Уонна куһаҕана диэн ити Губушкаабыт билигин чааһынай дьиэлэри пока холбуурга тохтоон турара куһаҕан. Нэһилиэктэргэ даҕаны ититии боппуруоһа мас мас боппуруоһа күүскэ турдаҕа дии. Оннуттан билигин электроотопление эмиэ баар эбит, эмиэ эмиэ проблемалар бааллар. Ото дьон били киин ититэр итингэ холбоно сатыыра буолуот тыгыл үксэ. Антон билигин ону диэтэххэ дьоннор буоллаҕына даже электроотоплениеттан ити киин ититэр системаҕа көһө сатыыллар эбит. Онон итиннэкэ буоллаҕына биһи анализтаан көрөн баран туора программа дуу эбэтэр туора курдук оҥоруохпутун наада. Потому что бу холобур центральныйга холбонуохтара, хоро дьоннор, хоро дьоннор биһи центральныйга холбооммут электроотопление оҥоруохпут диэн били хайдара туох буолан тахсыан теплотрасса полную силу үлэлиэ суоҕун холобур. Ол иһин буолаҕына биһитинэ бу хуруһу үөрэтэн көрөн бараммыт, холобур бу эһиги электроотопление бараҕыт, эһиги центральное отопление бараҕыт, диэн хайдара маннык туох курдук оҥоруохпутун наада эбит. Схема. Схема курдук оҥоруохпутун наада. Бу хас биирдии нэһилиэккэ буолуо да? Оттон сорох нэһилиэгэ бартын полностью даҕаны көһөрүөххэ, холобур тугу эппиэттэһэр буоллаҕына. То не көрүөхпүт пока туохтаҕына конкретно этэр вопрос этэр пока конкретно тугу да эппэппин. Оннук үлэ баар наада эбит диэмин токуйдаатым. Оттук мастаҕына боппуруоһа ыарахан оҕус буолабыт нэһилиэктэргэ билигин. Бу межколхозка уопсай дьиэҕэ эбит. Уоппут уох диэбиттэр. Управляющая компания кимий? Ким билигин оттон Ханна управляющая компаниятын билэн бараммытым саһдьыппыт. Онтон управляющая компаниялаахтар уонна телефоннарын билсэһдьиэхтэр. Аха. Оттон эмиэ ыйытыылаах буоллаххытына эмиэ Алексей Андреевичка мана тахсаһыттыаххытын сөп бэйэҕит. Бу боппуруоһу эмиэ быһаарыахтара суруннулар. Сөп, салгыы биһиэхэ эмиэ ыйытыылар киирэллэр. Убайаан Габышева, Степан Федотова уулуссаҕа теплоснабжение, центральное отопление хаһан холбонуой диэбиттэр. Убайааҥҥа. Ити эппитим курдук, быйыл инде холбону былааҥҥа суох. Убайааҥҥа былаана Губушка котельная үлэлиир. Онон пока эти вопросы конкретно баччаа диэн этэр кыам суох. Сөп. Аха, чэ салгыы оттон ити эмиэ нэһилиэктэргэ ититии ситимигэр холбонууга эмиэ төннүөххэ. Оччотугар холобура бүтүн нэһилиэк барыта бу хочуолунайдар кыамталара хайдаҕай онно бүтүн нэһилиэги холбуохпутун сөп диэн эттигитти. Туох билигин котельнайдар кыамталара ситэтэ суох. Бу былааны били социальнай объектарга эрэ расчеттан оҥоһуллубут котельнайдар. Онон былааны чугастааҕы дьиэлэр эрэ холбууллар. Кыаллар буоллаҕына чугастааҕы дьиэлэр мощноһа тиийэр уонна чугас сытар буоллаҕына чааһынай дьиэни холбообуттара. Билигин буоллаҕына итини быһаарар буоллаххына уже улахан капиталовложение надо улахан котельнай туох кыамталаах нэһилиэги барытын холбуур кыамталаах котельнай оҥоһуохха уонна теплотрассатын тардыахха наада элбэх үлэ эрэйэр оннуттан прямо бу ыһылларга быһаарыллара уустук оҕус буолар Онтон били чааһынай игин хочуолунайдар игин бээлэрин бэйэ инициативалар айын суох. Онтон ити чааһынай тэрилтэлэр бааллар ити ООО Арыылаах ити курдук ООО Арыылаах ЖКХ Альтернатива онно ити Кировстрой билигин туохха Өҥөлдьөҕө бэйэтэ котельнай тута сылдьар Арыылаах буоллаҕына эмиэ Маалыкайга котельнай туппута за свои средства Ону инник тэрилтэлэри биһиги туохтуохпут, поддержкалыахпыт, конечно. Потому что кинилэр чааһынай дьиэлэргэ основном холбуу свой счет хаччылаахтар. Онон инник тэрилтэлэри биһиги поддержкалыыбыт. Сөп. Күндү көрөөччүлэр, ыйытыы манан түмүктэнэр буоллаан биһиги быһа эфирбитин эмиэ тохтотуохпут. Онтон хөп сибиир ыйытыы киирдэ. Степана Васильева эргэ асфальты тоҕо абырахтаан испэттэрий, мандарин таһынааҕы суолу диэбиттэр. Ити центральный холга барыстахха биир охсуулаах баайыһыр баар дии. Уол өрөмүөнүн ыйыталлар. Оннуттан биһиги эфирбитигэр сыһыана суох, бу сотору кэминэн эмиэ тустаах специалистэр, тустаах салайааччылар быһа эфиргэ холбонуохтара. Онно тики уол өрөмүөнүн туһунан онно ыйытыаххытын сөп. Биһиги бу ыйытыгытын тиэрдиэхпит. Эп, күндү көрөөччүлэр, онтон бу Убайааҥҥа котельнай баар буолар дуо диэн ыйытыы киирэр. Пока билиннин да оннук былаан пока курдук. Билин оччоҕуна бу хочуолунай тутуллуутун иин туһунан туохтаан былааҥҥа ханныктаан туохта туохта уопсайынан? Билигин улахан улахан тутуу котельная тутуу пока былааҥҥа. Оччоҕуна ол баар хочуолунайдар кыамталарын улаатыннарарга үлэ барар буоллаҕа дии. Сөп. Тубу манна хос киирбит ыйытыылар бааллар. Манна оттон эппиэттэр быһа эфир иннигэр эмиэ эргитэн көрүөххүтүн сөп. Бу маны биһиги страницаларга сохраняйдыахпыт. Онуттан Алексей Андреевич эйиэхэ бу тахха нэһилиэнньэ боппуруостарыгар эппиэттээбиккэр эмиэ махтанабыт. Өссө даҕаны син кыһын эмиэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, эйиэхэ эмиэ баргытыгар барҕа махтал буолуохтун. Махтал. Бүттэ.